Suwa mallulla manqallamataq llaqtanchikpa waqan kichka wawqillaykuna paykuna kaynata chaykamuchkanchik rimarini nisqan programallanchikwan. Ari parachakunan wichirimuchkan ñapas harkaramanchik, harkaramuwan kunanpas ñaka ñakayta parapi iskaparamunchik, ay para fuertem kachkan, chaysi phaqpaychata harkaramuwan porque tempranollamanta parakun hinaptin mana iskapamuyta atispariki puñupakamunchikña manaña para nuyuwananchikpaq. Bueno, chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna incendio forestal mamallay mama parachkan, kañakuqa kañakuchkan. Imas pasan llapa runata kayna llaqallaypi chay kañanakuspas tukurusunchik. Achkaña kañanakurunku, achkaña wañukunku ni chaywanpas yuyaymanankuchu runawan. Kañakuymantam o kañanakuymantam wañuchkanña runa prácticamente wawqichallay panichallay. Chayqa manaya allinchu riki aw, manapuni allikullanchu. Ah, porque chay este incendio forestal nisqanqa sachakuyman runata apan. Maypitaq kunan kachkan incendio forestal o karqa nisunchik distrito de Puyusca, Parinacochas lawpi. Incluso llaqtamanpas chayaykuchkanña nin aw. Ah, kay distrito Puyuscaman capitalman. Y chayarun hinaspaqa llaqtata afectarunqa vecinokunata rikaw. Porque nichkan wasikunatapas chayaruspaqa ruparunqam hasta ukuntintapas ruparunmanmi nispa. Aw chay pi autoridadkuna mañakuchkanku gobierno regional yanapawayku nispa. Ah, runamiki kañan manamiki pichu o kikillanmantachu o huk law mana riqsisqachu, no? Hina, hina llaqta runallamiki. Entonces chayta cuentata hukuna riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ah, manaya kaykuna allikullanchu porque nichkan riki bomberos Cora Cora pobladores manas atinkuchu amachayta, entonces achka achka kaypi qhawachkanchik waklaw chimpurqu kaylaw chimpurqu llaqtamanña chaychi kunan kunapas hinalla puyu qusni puyu riki achikyachkan riki qusni puyu ari achikyachkan kay parakunawan limpiachkan limpiaytaqa pero kaqllam qusni puyu huñunakaykamun. Como kachkanra chay incendios forestales, ah, chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna, ah, kay qusni puyukunapas hinallaraq kachkan. Para mayllaytaq mayllarullan, pero manaya riki chaywanpas ripukunchu kay qusni puyu porque yapamuchkanku yapa hinalla incendio forestal chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Más bien riki chay runakuna chay kañaqkunatam cantonmanta riki apaykuna uchku wasiman, hinaptin manchakunqaku riki yapapaq manaña kañanqakuñachu. Kunanqa como manapas imapas pasanchu paykunataqa hawka riki hawka kañakunku. Oh, hawka wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay kayna rikchaq gobierno, kayna rikchaq congreso manaya ni cumplichinqakuchu nitaq este poder judicial, ministerio público, nadie llakiypaq incendio forestal wak Puyusca Parinacochas lawpi wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Chaynata kay policía wawqillaykuna pallaykuna. Kay policía kunanqa administrador de la justicia según Congreso de la República y chaynata riki mama Boluarte. Pero kayna runakunaqa imaynamá justicia nisqantaqa administranqa, son peor que jueces fiscales, jueces fiscalkunaqa kanya chay pagopaq riki, pero mana llapachanchu, aw huk grupolla. Escándalo mundial nichkan riki la Policía Nacional Perú le alquila armas a los criminales. O sea, suwawananchikpaq, asaltawananchikpaq policía rantikun armata chay asaltante policinakunaman, chay suwakunaman, delincuentekunaman, chay asesino, porque kay armata fabricanku maypitaq armería nisqanpi. Pipataq chay armería? Manamiki privadochu armeriaqa. estadopamiki. Y claro, sapa llaqtapi fabricanku armamentokunata riki, kay Perú suyupipas Limapi fabricankum armataqa. Paykunapa arman chayasqa, según investigasqankuman hina, hasta Ecuador, Colombia, huk law llaqtakunaman, claro, rantikurqakuchu, regalarqakuchu, utaq prestarqakuchu, imaynay riki, porque tarinku chay pandillakunapa makinpi. Y kay Perú suyumanpas rantikunku riki, Perú suyupi chay delincuentes, asesinos, asaltantes paykunaman chay especial mini AKM ninkuchu chaykunata, AKM chaykunata, revólveres, municiones, tukuy chay armakuna wawqillaykuna panillaykuna kay delincuentekunapa makinpi. Y chaynata único oficina kay llapa runaman arma rantikuq es Discamet. Discamet permisota mañakun, autorizacionta, tukuy chaywanqa mañakuwaq qusunkimanmi. Pero chay delincuentes asaltantesqa manam ni chaytapas mañanchu, paykunaqa hawa hawalla rurakunku riki wawqillaykuna panillaykuna imata. Chay intercambio de armas nisqantaya. Qullqipaqchu, prestankuchu, asaltankuchu, ya. Rispay asaltaramuy, kutimuspachik pagawankiku la mitad nispachu ninakunku. Mana yachakunchu wawqillaykuna panillaykuna. Qatipaspaqa, claro, hayparusunyá. Pero mana faciltachu paykuna millarkunqaku. Entonces, chaytapas policía armakunata alquilakun pikunaman asaltantes, delincuentes, extorsionadores paykunaman, a los criminales nin. Waqay kachkan página, kachkan ima programapi rimasqanku y titular nin nisqankunapas kachkan, no? Chayñataq riki wawqichallay panichallay chaynallataq apuraman rimarisunchik kay tayta Montoya. Montoya riki nin manam paqwaycha chay crimen organizado chaytaqa aswan imata llaqtata kasuchkasun. Aw, chaynata nin kay congresista, wakin congresistakuna. Llaqtatin, claro, pues como hayninpa o hayna wata nisunchik, aw, puniñukuna yaqa watantin parota rurakunku. Aw, hinaptin mana kasukuy karqachu. Aw, y kunan transportistakuna y transportistakunapas kasunkuchu, puniñukunata vencerunchik, qhari qharikunata, chay toma de Limakunata. Tapi chaqay riki, aw, churaykarin riki este mama Boluarte llapa chay nap ima ima sutin chaykuna control, aw, controlkunapi hinaspa riki harkarqarin riki chay protestaman toma de Limaman riqkunata riki, aw. Y chaywan riki vencerullanku riki, aw, achka riqkuna quedakurunku riki. Y hinaspapas llaqta runa como mana sueldon kanchu, llamkapakunan munay mana munay riki dejachaykun riki, aw. Y kunanñataq transportistas, transportistakunapas achkallay achka paykunaqa camionninta chakaykuspa ruranmanmi parota huelgata, pero manamiki, manamiki wawqillaykuna pallaykuna. Kayna kayna congresokunam chay leykunata ruranku hinaspa paykuna uma kayta munanku. Paykuna jefe jefe máximo kayta munanku. Astawanqa, bueno, wakiq periodistakunapas rimarintaq riki, por ejemplo aquí Jorge, chaytaq rimanchikña. Bueno, nuestro doctor de criminalística anchurisqa kachkan riki, ¿dónde estará? Mana lluq sutin lluqsi hurquchimusqakuchu riki. Chaywanqa manapas chaskikullanqachu. Bueno. Bueno, hinata continuasunchik. Nichkanqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay congresistakunam paqway mana chay ley de terrorismo urbano chaynataq ley de organización criminal chaykunata manam chay cambiarusqankuta kikinkupaq munasqankupaq cambiarusqankuta manam kasukachachkankuchu wawqillaykuna panillaykuna astawanqa defendichkanku mana llaqtata kasunkuchu astawan defendichkanku. Chayna pasakullachkani wawqillaykuna panillaykuna, aquí tenemos otro comentario de los congresistas, congresistakuna ankaychum kaymi. ¿Qué dice? A ver, este tayta Muñante. Tayta Muñante ninriki calleqa desinformado kachkan, qamkuna yachankichikchu chay ley ruwasqaykuqa suma sumaq leymi delincuentekunapaq nispa riki sunsun upankupaq hapikuykuwanchik. Ustedes no saben interpretar la ley, nosotros estamos preparados. Ay, congresistakuna wawqillaykuna alucinan, ya, alucinan. Ña congresoqa trabajachkanmi, aprobachkanchikmi chay leyqa alli allin leymi llaqta runapaq. Si llaqta runapa contranpitaq kay leykunataqa ruwamuchkanku. Y chayta mana cuenta tukunkuchu, ¿ah? Paykuna ninku chay leykunaqa llaqta runapaqmi nispa. Ah, sí, quizás llaqta runapaq niswanchik, pero ichaqa wawqillaykuna panillaykuna llaqta runapaq kaspaqa leykunachiki defendewachkasun, astawanqa leykunata qichwachkanchik. Ah, y wawqillaykuna panillaykuna chaykuna mana allinchu riki. Ah, ahora vamos a ver otro tema, bueno, chay congresistakunamanta mas rimasunchik rika imaynanpi chay defendinku leykunata mana allinkunata. Ah, bien, este, continuamos, siguisunchik wawqillaykuna panillaykuna. A ver, el siguiente, siguiente. Ahora sí, transportistas. Nos hartamos del Congreso, anuncian paro nacional indefinido. Mallay, mama, hamukuchka musuq paro. Qayninpa parota pasarunchikña, pero mana kay Ayacuchopi llaqtanchikkunapi karqachu, sino Limapi. Quizás huk law provinciakunapiqa karqapas, pero masqa Limapaq rikaw. Y chaypimiki mana acuerdo karqachu. Qayachkarqaku kay killa tukuypaq rikaw. Chaymantaqa nirqaku manam anapaqña Todos Santospaqña nispa. Pero chaymantaqa nichkanku mana manam chaypaq atisunchu nispa suchurachinku ima fechaman hasta may chay Congreso Transportistas no sé mayman chayaykurman. Esto creo que es, a ver, vamos a buscar. Ahí está, esto es. Entonces, kaychu chay paromanta rimasunchik kaychu. Esto es o esto es. Aquí está, pero kay imayna tiyakun. Kayta uraman churana. Ahora sí. Transportistakuna riki kunan nichkanku chay 12 noviembre killapim kanqa paro nispa. Chaynaqa yanapaqsi riki hamuchallananchik. Aw. Chaynapi kamali chaykunata wañurachinankupaq. Pero ichaqa wawqillaykuna panillaykuna como ña Congreso qipancharunña y imaynanpiya kay acuerdachkanku kay parokunata kay qipa punchawpaña mana prontollachu porque prontollapaqmi churasqaqa riki kachkan plazokuna rikaw. Entonces el 12 de noviembre chayna qawan qawanlla kachkasunchik porque faltakuchkan yaqa killaraq quizá manam ninqakupas dirigentekuna rantiachikuspaqa. Chaynataq transportistas nichkanku kaymi chay paro de 13 horas. Ah, bien, más rimari wawqichalay panichalay. Chaynataq kay Andrés Hurtado. A ver, ¿qué más? Bueno, Andrés Hurtadomanta ña rimanchikña suficiente. Payqa hasta gobiernopaqpas rantikamun caja cervezata. Kikinkupas ganachakuykunku. Warmachas esto. Eso es lo que estás con linterna. Es 12. Algo así. Ahora pues. Bien, nichkarqanchik kay Andrés Hurtado, ñaq lliw runata riqsisqa. Y chay riqsisqankunata siempre utilizaq imapaq astawanqa regalokunawan imapas haykapas kaptin sayapayanankupaq rikaw. Mama ankillapi piensaspaqa huk chay kay panaderopas sayapakunman karqa rikaw. Bien. Simplemente nisunchik kay Andrés Cáceres Velázquez. Bueno, kay Andrés Hurtadomanta rimaspa kachkan más rimariykuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Personalmente kay tayta Hurtado ninri cárcel ukupi kunan qarituchakuchkan yaykukuspaqa sunsurayara kunanñataqsi qari qarillaña kachkan. Mayqantataq nin? Eso es volumen. Paqarinqa día ima nichkanchikmi? Kay Andrés Hurtadomantaqa tukuchaykusunchik, chaymantaña kay hukninmanta. Andrés Hurtado kunan cárcel ukupi kachkan ima capataz mandamás chawpi tutakunas lluqsinku. Bien. Bien. Kay chibolín siriku wawqillaykuna pallaykuna cárcel ukupipas. O sea, qallaykuyninpiqa cárcel ukupi yaqa waqanayarqa, yaqa unqurqapas nispa rikaw. Testigokuna, principalmente warmi churin, chay llapa o sea, prácticamente kay tayta Andrés alabakuchkan rika, alabakuchkan cárcel ukupi. A cualquier momento ñuqa ripukusaq, qamkunam ismunkichik nisparaqsi nin. O sea, cárcelpi kaq masinkunataya chayta entendinanchik. Ya ñuqaqa cualquier momento pasakusaq, claro, pues prometichkanku amaña masta tuqpiñachu pitapas, amaña, amaña presidenteta pitapas. Chaypi rato kachaykachisaykiku pasachaykuchunya nispa. Bueno, algo así chayna pinsanapaq hina wawqillaykuna paykuna prácticamente. Kaypi titularkuna imanintaqa temeroso déspota en Lurigancho. No me quedaré mucho tiempo. Huknin imanintaqa, a ver, Chibolín se puso malcriado con agente de INPE y lanzó advertencia. No me quedaré mucho tiempo. Lluqsiruspaymi qamkunata riki wischurachisaykichik nina. Chibolín, ¿quién es la mujer que lo vio luz? Imaninmi? Ah, ya. Que le dio visita en la cárcel. Que le dio luz, nichkan. Visitarqa pi warmitaqa uchku wasiman nichkanmi. Porque si hay algo, si hay algo, a ver. Ya ñuqanchikpa redes sociales nisqanpiñam atendichkanchik. Continuamos, continuación wawqillaykuna, pallaykuna. Chay tayta Chibolinta dejasunchikña porque Chibolín por aquí, Chibolín por allá. Bastante chibolines. Continuamos con más noticias. Ahí está. Dictan impedimento, mamallay mama. Kay ronderokuna riki wañurachisqaku wak Cajamarca lawpi rikaw. Chaysi motopi iskapachkaqtay como kay allquchanchik ispachakun. Anchayna chiki hapichamunan kara. Oh. Ahí está dicen, dictan rondero, ronderota riki Chaymanta rikururqaku seguramente sumaq sipakacha karqa, bueno, chaynapi paykuna ronderota wañurachinmanku karqa Cajamarcapikuna, astawanqa policiakuna, policía, mana policiakunachu, policía. Pero nintaq aw kay asuntomanta ronderokuna manam chayqa pasakurqachu ninmiki. Llullakunankupaq kusallaña yaw. Como muhurayachkan chay muhuchanpi danza de la lluvia. Ote, bueno. A ver, kay partechata ñawinchaykusun masta. Miembro de la Policía Nacional de Perú, paykunata investigachkanku por muerte de dos ronderos, ima ruwasqankupi chay ronderota wañurachirqaku. Y chaymanta reclamakuchkanku riki tayta Aguilar Quispe Salomón Valenzuela o Valenzuela Chua, mamalla, mama, achka achka sutin kaptin pantachkasqanchik rikaw. Bueno, involucrasqakunapas. Bien. Más ampliación huchkasunchik kay punchawkunapi. Chaymanta riki tukupananchikpaq, porque un poquito tarde, estamos cansados, 2 días de trabajo. Kay Perupipas ñas fabricanqakuña carrokunata, porque nirqaku wawqillaykuna palaykuna puntamanta ari solicitasqakus Perupi carrokuna fabricanankupaq, pero gobiernokuna mana munarqachu rikaw chay hatun empresas transnacionales nisqaman. Kunanqa kichakunqam kay fábrica, pero imaynanpitaq seguro seguro kachkanchik, porque a nivel nacional mirakurun hinaspa hasta gobierno prohibirqa rikaw carro fabricanapaq quykurqa chay enemigos políticos paykunaman kunan hina. Entonces, Asociación Automotriz del Perú nichkan imaynatam ña proyecto nisqanpiña kachkan kay paqarin rurayniyku nispa. Entonces allinmi wawqillaykuna paykuna carrotapas Perupi fabricanqakuña. A ver, ¿cuándo vamos a fabricar celular? Celular, máquinas, aparatos, bueno, chaykunapas fabrican. Kunan seguro seguro kachkanchik hukpiwan, porque imaynanpi, porque Europapimi wichqakuchkan. Europapimi chay energéticos nisqan llumpa llumpay wicharikurun, chay Europapi nisunchik Inglaterra, España, Francia, Alemania chaykuna nichkan riki wawqillaykuna palaykuna. Kaypiqa sasachakuy kachkan, llumpay crisis, puntataqa gratis karqa, kunanqa qullqi pagayña. En fin, achka sayapakuy karqa. Por ejemplo, al dueño de la fábrica Volvo, rikaw. Entonces, a ver, chaynapi mana riki fabricarqakuchu kay Perú suyupi. Gobiernokuna riki rantikurqa, pero kunanñataqmi equipo sonidopaq nichkanitaq solicitayku nispa. Bien. Allinmi, allinmi ñuqamantaqa riki parion, a ver, ¿qué dice? 7, 5. A veces gobiernonchikkuna kayna mana fabricakuna kichakunanpaq huchayuq riki, porque chay empresas transnacionales nirqa riki, ya propinaykusayki leyta ruraykapuyku ñuqayku fabricanaykupaq. Chaynakuna rikaw convenienciallanpaq, pero kunanqa nichkan riki kaypiqa fabricanqaña Perúpi, entonces imaynanpi, porque Europapim kachkan nisqaypina chay energéticos wicharisqa. Como wicharisqa kachkan, hinaptin riki kay Sudamérica nisqan, México nisqan huklaw llaqtakunaman ayqichichkanku fabricankuta. Paykuna qullqi ganaypi rikaw. Y kunanqa masyarun rikaw. Masyarun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakuchkan. Kay Puerto Chancay nisqanwanpas. Bien wawqillaykuna pallaykuna rimariyllapi tukupayninman chayaykusunchik kay programata una media horita nada más de programación. Chaynaqa riki paqarinña riki mas willakuykunata qipirikuykuspa chaykamullachkasunchik ripukullani.